What's up man? Yo, abakunzi ba Icubahiro TV, turagarutse tubaha amakuru mashasha ya kuri micro. Muri kumwe na Lucky Ndayikengurukiye nkuko bisanzwe. Hanyuma twari tubazaniye amakuru mashasha ku bijanye na WhatsApp, Facebook, Instagram. Tumaze kumenya yuko vyugawe. Wa perezida w'ikigo ca Facebook yamaze gupostinga yuko habaye ikibazo ku bijanye n'ubuhinga. Urazi ivyuma ntibisezerana. Ya haheze amasaha atari make, ashika kuri 3, 4 gutyo, tumaze kubona yuko bitariko biragenda neza. Abari ku mpande zine zigize isi, abari mu bihugu vy'i Burayi ndetse no muri Afurika, bose bariko baratubaza ati: "Mbega ngaho muri Icubahiro TV mwege mubona ibintu biriko bigenda gute about connection? Mubona ibintu biriko bigenda gute kuri Facebook, Instagram na WhatsApp?" None tumaze kuvumbura yuko ivyo bintu bitariko birakora muri uno mwanya nk'uko perezida w'ikigo ca Facebook yamaze kubitangaza. Hamaze kuba ikibazo. Ico kibazo nubwo atashimye kuvuga icarico, reka tugume turondera amakuru, tukomeze kubatohoreza amakuru, turaza kubaha ibizoba bigezweho. Twebwe ntituryama, turi mu kazi nk'uko twabibemereye. Ya kuri micro yari Lucky Ndayikengurukiye. Big up sana, ndabakunda cyane.